Hola, bienvenidos. Mi nombre es Mian y hoy les hablaré del bruxismo. Comenzaremos a explicar de qué se trata. Es un trastorno bucal que se encuentra afectado por las caras incisales o cruzales de los dientes. Esta proviene de las fuerzas que se ocasionan al realizar contacto ambas arcadas. Un ejemplo, ¿qué pasa cuando forzamos algo? Lo puedes fracturar o desgastar, ¿cierto? Es lo mismo que pasa con tus dientes, se van desgastando por las fuerzas excesivas. ¿Conoces lo que lo provoca? Ven, acompáñame a conocerlas. Rechinar los dientes es un factor determinante para provocar un desgaste en ellos. El estrés es otro factor, el cual te provoca hacer fuerza en tus dientes. Es importante tomar en cuenta que el bruxismo es una enfermedad, tanto física, tanto psicológica, al igual que podría ser genética. ¿Te afecta en algo esta enfermedad? ¿Te has preguntado? Claro, esta enfermedad te conlleva complicaciones severas en tu vida cotidiana. Vamos a platicar sobre ellas. Para comenzar, tenemos la hipersensibilidad, el cual provoca dolores intensos debido al gran desgaste. El desgaste dental que sufre el bruxismo tiene alteraciones muy invasivas, las cuales conlleva complicaciones como caries, genera una mala estética y sensibilidad. Endodoncia es un procedimiento muy traumático. Pérdida de órganos dentales debido a la falta de soporte gracias al bruxismo. Alteraciones articulares. Por el desgaste dental que provoca el bruxismo, se descontrola la oclusión. ¿Tiene tratamiento? Existen varias formas de tratar esta enfermedad. Una es la rehabilitación oral, la cual trata la sensibilidad y el dolor. Otro método son las guardas oclusales. Estas nos ayudan a controlar las fuerzas provocadas al realizar tu oclusión. Es importante checar tus dientes e identificar si sufres un trastorno de estos. Cuida tu salud oral y ve a consulta al menos una vez al año. ¿Qué te pareció? Hemos terminado. Agradecemos mucho tu atención y esperamos que sea de tu agrado. Cualquier cosa déjanos en los comentarios o te dejo mis redes sociales por aquí.